Ja, tassa kingumut arsaatarfianinngaanniit TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinermut nangeqqissallugu piareerpugut. Uani unammersuarnermi ullut pingajuanni unammisut aappaat ullumikkut. Tassa Nattoralik Paamiut aamma Eqaluk 54 Tasiusaq unamminerata immikkoortuata aappaa aallartissallugu. Piariilerpugut utaqqiinnarpagullu unammisut arsaaffimmut avalannissaat. Tassa pissanganassaaq uani unamminermi immikkoortut aappaat qanoq aallartinneqarnissaa. Tassa immikkoortut siulliit naalernerani Nattoralik periarfissarpassuarnik saassussarfimmi talerpiata tungaani pissarsisaqattaaraluarpoq. Iluatsinngitsuulaaqattaakaminnik. Tassalu unammineq maannamut muminnermi ima inissisimagallarpoq. Eqaluk 54 Tasiusaq marloriarluni siuaqqavoq. Nattoralik suli susaarluni isertitaqanngitsoq. Tassa pissanganassaaq unammineq aallarteqqinneraniit Nattoralik qanoq aallartissanersoq. Kiisalu Eqaluk aamma siuarsimanermi qanoq illersueriassanersoq uani. Tassami. Eqaluk massakkut assuguulaartussaavoq kisianni anori imatorsuaq malunnaataagunanngilaq unammisuni. Tassa taamaappoq. Tassa qujanartumik unammersuarnerup aallartinneraniilli piffissaq maannamut Qaqortumi maani silagissiortaqattaarpugut, naak suviataalaartaraluartoq kisianni akornutaanngivissortumik, ilaatigut immaqa iluaqutaaginnartumik, tassa ippernat aammalu unammisuni immaqa kiappallaannginnissaa aamma taamaasillugu angisaqattaarparput. Tassa taamaappoq. Maannakkut unamminerup immikkoortuata aappaa aallartissallugu soorluuna dommeri piareersalersut. Tassa taamaappoq, unammineq aallartinneqarmat una immikkoortoq siullermi Eqaluk aallartitsisuusoq ilisimavarput, taamaammat Nattoralik uani aallartitsisuusussaasoq immikkoortoq aappaata aallartinnerani. Tassa oqareernittut pissanganarpoq Nattoralik uani qanoq aallarteriassanersoq, tassa siullermi, immikkoortoq siullermi naajartornerani saasitarinnilluartorujussuugamik, taamaammat aamma taamatut ingerlanertik ingerlateqqissanera uani immikkoortoq aappaata aallartinnerani. Aammalu soorunami Eqalummi aamma malunnarsilaaleraluarami, halvleg naajartornerani qasilaarpasittut uani immikkoortoq aappaata ingerlanerani qasuersereersimallutik aallartinnerani qanoq issanersoq pissanganassapput. Tassa dommerit piareerput, linjedommerillu. Erniinnannguaq unammineq aallarteqqillugu dommeri. Tassa maannakkut siggarpoq. Nattoralik arsamik tigumminnippoq. Kinguaniit periarfissarsiissallutik tassa aallartipput, aamma Eqalummiut maannakkut uani soorluuna Nattoralimmiut aamma periarfissitinnaveersaarniarlugit erniinnaq siumut siuarfigalugit tikikkaat. Arpatassiipput torrallaavillugu kisianni målimiittuusup avalaffigalugu arsaq siulliuffigivaa. Nattorallillu kisianni arsaq tigoqqillugu. Aarit. Ala. Måli kisianni uniuttallallugit. Jørgen Nathanseniusimassaaq taanna. Normui ungasilaarlutik ersarippallaannginnamik. Qorsuk una qaamasoq qaqortunik naqinneqarami. Kisianni tassa Eqaluk siumut aallartitseqqippoq. Nattorallit arsaq tigugaluaraa arsaarneqarlutik. Talerpiata tungaatigut sinaatigut. Kisianni aamma Nattoralimmiut massakkut arsaq tigoqqaarpaat. Takanani uteqattaartippaat suli qeqqata tungaanut kinguarsimasunik kinguarsimanerpaamut. Talerpiata tungaanilu uteqattaartillugu qeqqanut. Taava siumut arpatassiiseqqittoqarpoq. Uanili piareeqqapput aamma Eqaluk arsarlu tunioraallugu. Tassa taamatut eqqissillutik qeqqani Kingumut siumut Eqalummiit siuaqqanerminnik illersuissaginik eqqissillutik aamma ingerlassaginik. Kisimiinnerusunut uani Una Kukkussaq tunniinniarlinneqartoq. Aarillumi. Tassa ja. Arsartuat ilaata torrallavillugu. Bernhard Simonsenip arsarluarsimaqisip tunniinniarluttuulaagaa. Nattoralimmiit siulliuffigalugu unammineq aallartilaaginnarpoq minutsit marluk qaangiutiinnartut. Torrallavillugu målimiittuusut periarfissinngivillugu isertippaa. Tassa aana målertuat nummer 8. Nattoralimmi. Tassa qularnanngitsumik qiimaallaatigissavat. Nattoralimmiut aamma periarfissarpassuarnik siuliani, immikkoortup siuliani naajartornerani, siulliit naajartornerani pissarseqattaarnikuugamik soorluuna. Taamatut inissisimanertut atorluarniarsariinassagaa maannakkut akeqqaminik presserinnillutik aamma periarfissanik imminnut periarfissarsiutaqattaarlutik tunisarlutik. Aamma Eqaluk qanoq qisuariassanersoq tassa pissanganarpoq uani. Tassa oqaatsikkut naanngitsuulaarpakka, tassa oqaraluarama Eqalummiit siuaqqanerminni illersuillutik. Kisimiit tuniararluarlugit arsaq tigimminiarsaralugu ingerlanissaa taanna ilimagigalugu oqaatigigaluarlugu. Taama oqartigaanni tassa Bernhard Simonsenip ilaminni tunniuteriakkani iluatsinngitsuulaaraa Nattoralimmiit siulliuffigalugu måli kisanngorullugit arsaq inissilluavillugu isertippaa. Frisparkiliortoqarami, Nattoralik frisparkiliorami massakkullu Eqaluk siumut isimmitsinissaminut piareerpoq. Aajuku takusinnaasagut malillugit dommeri aamma inissaminut pereerpoq. Qutsiakkut qeqqanoorneqartoq målmandip ajornartorsiutiginagu tigivaa. Taakku sakattaaneq tunuaninngaanniit. Tassa Kikkik Dahl aatsaannguaq målertoq. Talerpoq. Massakkut arsaq Nattorallip tigummivaa, aamma talerpiata tungaatigut Kikkik Dahl tunineqarpoq, kisiannili arsaarneqarluni. Siumut arpatassinneqarpoq. Nummer 10, kisianni Ian Inuk Nielsen arpatasseriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Tassa uani soorluuna Nattoralik arsamik tigumminninnissamut aalajangersimarpasinnerulluni aamma. Aamma arpatasseeqqittoqarpoq. Arsarnermini inissiisimarpasitsoq muminnerminni oqaloqatigiilluarsimarpasipput. Imminut upperinerisariaqarlutik. Målmandiata aamma pinerliugajappaa, kisianni hjørnertussanngorput. Uani Nattorallu arsartuata ilaat aamma tutinerlukkunarami. Aajuna qeqqata tungaanut ingerlaarpoq kisianni. Akornutaasimagunanngimmat kalerrisarinngilaq. Hjørne, Nattoralik. Qutsiatsiartukkut kisianni aamma Eqalummiut aniseqqippaat, aamma Nattoralik hjørneqqittussanngorpoq. Unaraluarpoq kisianni sooruna. Taamaattoqanngilaq. Anereersimavoq immaqa ilummut isimminnerata arsaq ingerlanerani. Sitaannarmi. Titarneq. Qaangersimavaa. Qaangersimavaa kujammut ilaa. Ja, ilummukaanermini. Ja. Avataasiortillugu. Eqaluk tunioraappoq. Uanilu Nattoralimmiut pingasut. Bernhard Simonsen. Siumut torrallavillugu arpatassiivoq aajuna. Kisianni Nattorallip arsaq sioqqippaa siumullu ingerlateqqilerlugu saassussipput kisianni aamma saamiup tungaani sakkortunaarpallaalaartoorlugu inorsikkamikku. Maannakkut Eqaluk arsamik tiguseqqissaaq nalutsissaaq. Tassa pissanganarpoq Eqaluk uani maannakkut suli målimik ataatsimik siuaqqanermini qanoq illersueriassanersoq aammalu malunnartumik Nattorallip målerninni uani qiimaallaatigeqigamiuk pissanganarpoq. Qanoq atorluassaneraa qiimaallannertik. Tassa aana. Inissaниттaqattaarpoq aamma torrallavillugu, aamma torrallavillugu. Alaa! Ilannguaq. Målillu uniulaarlugit. Ilannguaq midtbanemi arsartoq. Arsarluartaqqisut uani periarfissarsineqaraluarpoq ittavimmik. Kisianni arsaq inissinnerluulaarlugu anivoq. Ilannguaq A. Jensen assut arsarluarami aamma ippassaanikkulli qeqqani. Anginngikkaluarluni sukkasoorujussuuvoq aammalu arsalerillaqqissunik assut. Tunuaninngaanniit ajatassaleraluara dommer qisuarianngilaq. Nattoralillu ilummut. Miloriussussanngorpoq unammineq ingerlateqqillugu, aallarteqqillugu. Qanormita oqquguulaarnertik aamma iluaqutigeriassavaat. Arsaq unammiffiup avataanut anisinneqarpoq. Eqalukkormiullu aallartereerpaat. Bernhard Simonsen periarfissarsiorpoq qeqqani. Aamma qeqqanooriagaa iluatsinngikkaat kisianni Eqalummiut tigeqqippaat. Arpatassinneqarpoq Bernhard Simonsen, takusinnaavarput sukkasoorujussuulluni siumut. Arpatasseeqqikkaluarpoq qeqqanut. Naa. Jan Inuk Nielsen tunigaluarpaa tassa. Uani takuarput Bernhard Simonsen qanoq sukkatigisoq. Tassa, Inorsuilaarpoq. Arpatan soorlu una attutallakkaluaraanni. Joo. Eqalummi. Nå. Aa, ilumut. Yes. Dommeri taanna malugisimagamiuk dommeriigami aqutsisuugami naalakkiivoq. Joo. Linjedommeri illuanut ussersoraluarpoq. Aalaterigaluarpoq. Kisianni tassa dommeri naalagaagami. Aamma isigigamiummi malugilluarlugu. Nattoralimiut maannakkut periarfissarsiorput. Saamiup tungaasigut kisianni Eqaluk avammut arsaq anisippaa unammiffiup avataanut. Kisianni taanna pinngitsoq suli dommeri siggarami frispark Nattoralimmut. Aajukua napparussuup nalingajaani. Piareersassapput erniinnaq. Arsaq takkuteriarpat. Aat. Målip tungaanut, qularnanngivissumik målip tungaanut. Tassa målmand aamma uani sikkarivissunngitsoq Nattoralummiut malugisimannguatsiarpaat. Tassa taamaappoq. Taamaammat aamma atorluarniarpasillugu. Qutsissuk kisianni aamma qutsinaarpallaarlugu. Qutsinaarujorujussuarlugu arsaq anisippaa. Tassa periarfissat tamakku atorluarnerusariaqaraluarpaat Nattoralimmiut aamma. Avammut Eqaluk. Aamma anorsaalaannguaq naatsorsuutigalugu akornutissaqanngikkaluarpoq. Kisianni manna tikillugu iluatsinnajoramik atu qanormigooq aappassaannik kikkik taaliminngaanniit ilummoorneqaraluarpoq kisiannili arsaq anisinneqarluni hjørnertussanngorput. Aap, Eqaluk anisitsivoq taamaasilluni Nattoralik saassussisarfimmi hjørnertarfimmi talerpiata tungaani qeqqanoorilerpoq. Pissanganaq. Ilummut. Aamma. Ala! Ala! Imminnut isertitsiffigajapput Eqalummiut. Ilannguaq A. Jensen. Tassa avataaninngaanniit. J. Jensen. Måleriaqattaaq. Naatsiialerniarunarput iluatsinniarsaralugu. Tassa, Anoraannguaq oqqumoorlugu. Paasigunaramik tassa målimiittuusoq aamma toqqissisimavallaarunnaaqaaq massakkut. Atorluarniarsaralugu kukkutitseriaqattaavissorput. Tassa kingumut nattoralik periarfissarsiorpoq. Uniulaalaanngualaarlu. Tassa piffissami kingullermi uani unamminerup ingerlanerani ataatimut katillugu isiginerani piffissaq kingulliit unamminermi 20 minutsit missaanni nattoralik saasitarinnilaavissortut oqaatigisinnaavarput. Uanilu nalutisussanngarput. 30 Piitilu inngiusimavoq nalutsereerpoq. Illuatungaanilu aana niaqormillugu. Torrallaavillugu qeqqanooraa. Niaqormillugu isertippaa. Aajuna. Aamma qassiugaluarnerpoq. Tassa torrallaavillugu qeqqanooraa siulliuffigalugu niaqormillugu. Målmandi aamma avalariannginnami. Periarfissinngivilluni isertippaa. Tassa nattoralik massakkut aamma marloraarpoq. Eqaluk suli aamma marloraaqqasoq. Unammisut naligiilerput. Aamma angajak. Tassa Eqaluk første halvleg arsarnermini arsarluarsimagaluaqissoorluun. Manna tikillugu iluatsitsilluarami. Ja. Bernhard. Nattoralik tassa suli. Ala. Saasissaqattaartuarsinnarpoq. Aamma soorlu ungasinngitsukkut paarlaassamaartut. Nattoralimmiut piareersannguatsiarami uku sanitsinniittut. Nummer 11, tassaavoq Jørgen Nathansen. Aamma aana nummer 11 tigoqqaarlugu ingerlateqqippaa. Qalummiut talerpiata tungaatigut periarfissarsingajakkaluarput. Indkast. Immikkoortuata aappaa aallartinnerliorpaat manna tikillugu. Aap, tassa immikkoortut siulliit naajartilerneranni tassa nattoralik periarfissarpassuarnik pissarsinikuulluni upperinnippasilluni periarfissanik maannakkut anden halvleg aallartikkamiuk. Taamaasillutillu aamma iluatsittarlugit. Nå, aajuna. Tassa. Frisparkiliortoqarami sakkortulaartorsuarmik kisianni dommeri annertunerusumik qisuariarfiginngilaa. Tassa, Eqaluk. Sanermikkut imminut attoqillaapput. Attoqillaakkamik aappaalu nerinnarnerungaatsiarami. Aappaa oqinaalaaramik. Ungasissuminngaanniit aamma iluatsinngilaat. Nummer 2, Tommy Christoffersenip. Nummer 10, tunigaluarami. Iluatsinnginnamik. Tassa uani Eqalummiut siullermik aallartinnermi suli apullattaarlugit ingerlatiinnaq Nattoralimmiut pisariaqaraluarpaat arsarnermi peqataalluaqqilissaginik soorlu siulliuffigeriaqqittarlugit. Soorlu uani. Kisianni tassa Nattoralimmiut uani første halvlegiminngaanniit soorluuna piumassuseqarpasinnerusumik arsalersutit. Tassami. Imminut uppererpasinneruleqqasit. Aamma måleriaramik. Imaallaatigalugu aamma. Marloraaqqapput. Aha. Piffissami uani kingullermi. Imminut attuuterujuttaqattaarput aamma nummer 45 Eqalumminngaanneersoq mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa Nuno Brandt. Uani mianersoqqussummik tunineqarpoq. Sakkortungaatsiartorujussuarmik akeqqani. Nattoralimmiut ilannguaq A. Jensen niunnguatsiarpoq normu ersarlulaartarami ungasikkaangami. Kisianni taannaannguatsiarpoq. Aajungami nikuippoq. Qanormita qeqqanuugaat atorluarneqassava? Soorlu una qutsiakkut målip saavanut qeqqanooqinniaraat iluatsittaramik piffissani kingullerni. Taamatut taama qutsiakkakkut ilillugu qeqqanuugaat. Niaqumminneqaraluarpoq. Anisiinnarlugu. Tingaatsiarlugit. Aamma målmandiata soqortilloriarsinnaagaluarlugu anillappiarneq ajorami. Utaqqivallaalaartarunarami. Taamaalilluni pisaritilluni. Taamaakkami. Tagumi. Tassa taama periarfissamik tunineqaqqippaa aajuku Nattoralik. Kisianni Eqaluup siumooraluarpaa Nattoralik suli aana arsamik tigummivoq ilummut. Taanna qeqqani arsartuat sukkalluinnartoq nummer 4 Ilannguaq J. Jensen. Periarfissamik tunisingajavikkaluarpoq taakkalu Bernhard Simonsen aamma periarfissarsiileraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa aamma taamaasagami malinnarsilaarami Bernhard Simonsen immikkoortoq siullermik assut arpaqattarami soorluuna qasilaalersimarpasittoq nuisakuloorunnaarami uani. Tassa taamaappoq. Aamma una apparisaa taamatut inisseqqigami ilaa. Ja. Nummer 7. Rafael Semsen, ja. Tassa tupinnanngitsumik unammersuarnermi ullut tamaasa. Taamannarujussuaq unammisut ilaat. Taamaattoq aana arsaq siumorneqarpoq Nattoralillu kinguarsimasuisa ilaata. Iluminut tunniukkaluarlugu sakkukinaaraa nummer 14. Aarit aajukua. Aamma paatooqatigilaarput. Taamaasillutik. Kisiannimi suli arsaq tigummivaat kingumut. Kinguarsimasut ilaata taava. Rafael Semsen. Ingerlateqqippaa. Aammukanneq. Christian Frederiksen. Siumut. Niels Ole Simonsenimut Rafael Semsen. Suli akersuupoq. Kisianni Nattoralik arsaarpaat. Arsaq tigoqqippaa. Arpatassiisoqarpoq aamma. Qeqqanilu aamma siukkat arpaliulluarput. Kisianni Eqalukkormiut annaappaat arsarlu unammiffiup avataanut simminneqarmat Nattoralik nalutsilluni. Ingerlatitseqqittussanngorpoq. Minutsit 64. 65-ingunngajaliivissut manna tikillugu tamarmik unammisut marloraarput. Frispark. Tassa aamma unamminermi qasiarternermi frispark amerlatsikkiartortaramik. Aajuna. Qassakkamiuk nummer 45. Attualimi arsartut ilaat. Arsaat aana takkuppoq. Ilummut frispark. Soorluuna qutsiakkut målsaannguanut qeqqanut. Ulorianarluinnaqqissaartarmat periarfissaq taanna soorlu maannakkut atorniarneqartoq Nattoralimmit. Taannaqami. Aammami. Ilummut målip tungaanut skruingaatsiarlugu. Iluatsinngikkaluariarlugu periarfissarsioqqipput kisianni Bernhard Simonsenip arsaq siulliuffigisaa arpaliippaat. Aana Peter Kleist Møller. Målimiittuminnut. Teqqippoq. Målmandiat siumungaatsiaq. Iluatsinngitsuulaarpaa kisianni Ilannguaq Jensen siulliuvoq. Torrallavillugu. Ilannguaq J. Jensen, nummer 4, Nattoralimmit qeqqani arsartoq. Aamma. Qungujuinnarpoq nassuerluni. Ersarivissorsuusimavoq assammik nattorami. Nummer 7, tassa Kuluk Hermansen. Nattoralimmiut ittartaat, anførerit. Qutsiakkut siumut. Uataatungaanut Bernhard Simonsenip arsaq angimerivaa. Qeqqanut. Kingumukanneq. Qanormita iserteriarneqaraluarpoq kisianni Nattoralimmiit kinguarsimasuat eqqorlugu arsaq. Arpatassiisoqarpoq målmandi avalassinnarluni. Isimmitaa arsaq unammiffiup avataanut anivoq. Tassa uku naammassippata unammisut kingulliit ullumikkut ingerlatsissaasuarput unammineq kingulleq tassalu B-67 Nuumminngaanniit aamma K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq. Tassanilu pissanganassaaq K-33 qanoq akersuulluartigisinnaasanersoq B-67-imut. Målmandi tigoriarlugu eqqissiivilluni alloralaarsinnarluni. Siumut. Qummoorpallaalaartaramik tassa aneralulaarnera eqqarsaatigilaartariaqaraluarami. Arsaq tigoriarlugu målmandiminnut utertippaat. Taassuma siumut kisianni suli Nattoralimmiut tigummivaat. Aamma arpatassiinialersorileraluarakku kisianni taamaaliorluni iligunngilaq. Aani isuatungaani nakkutigineqarnani nummer 8. Aalaterigaluarpoq tuneqqulluni. Taava inissisimagami. Tassa uani avataaninngaanniit. Malunnarpoq aamma Iqalummiut tassa tunniussinerluttaallattaaleramik. Tassa aamma qasinerup kingunerisaanut taanna qasinerup kingunerani takutitsit ilagisaramik. Bernhard Simonsen. Tassami aamma unammisaqartannginneq taanna ila sunniuteqartaqigami. Taamaappoq. Maanilu ullut tulleriiaaginnarlugu. Rafael Simpson arpatassiivoq. Saamiata tungaanut. Kristoffersen kingumukanneq. Oo, ai, ai, iserteriaraluarpaa kisianni kinguarsimasoq eqquinnarlugu. Illuatungaanillu Nattoralik aana. Akiseriataarluni periarfissarsiorpoq, torrallavillu avamukanneq tunniussaa. Kisianni. Tassa Kuluk Hermansen eqqunngitsuliorfigineqartutut isigalugu Nattoralimmiut nilliagaluarami kisianni dommeri qisuariannginnami. Kingumukanneq Ilannguaq Nielsen. Kisianni Jørgen Jensen, periarfissarsingajavikkaluarpoq. Aajuna aamma kioqqippaat. Flint Frederik ingerlateqqippaa. Rafael Simpson. Soorlu una aamma tusialaalersoq. Iqalummiaq nummer 7. Taamaammat immaqa nuisavallaarunnaarpoq massakkut aamma. Aalassarissusaa killeqartinneqalinnguatsiarpoq. Taamaappasippoq. Aarit taarsiilerpoq massakkut kisianni allarluinnaq aana anillalerpoq. Ila. Aap. Nummer 44 iserpoq nummer 20 anillammat. Tassa Iqalummiut inuusuttuartaat iserpoq. Nummer 44. Niels Hansen. Arsarlu aallarteqqinneqarpoq. Qanoq tigugaluarpaa kisianni aamma arsaartipput Nattoralik tappikani. Arsamik suli tigumminnippoq. Kingumut, kinguarsimasoq ilaannut. Taassumalu avammut talerpiup tungaanut tunniukkaluarpaa kisianni sakkortunaarlugu tunisaata angumerisinnaannginnamiuk annertunerusumik qisuariarfiginngilaa. Indkast. Taarnaqami. Iqaluk saasissarfimmi saamiata tungaani. Peter Kleist Møller. Kisianni tassa oqarsinnaagunarpugut uani arsarnermi Nattoralik massakkut aqutsivoq arsaq tigumminerujussuullugu kisianni illuatungaani saassusseriataartarpoq Iqaluk suli. Suu, saassusseriataartaraluarpoq kisianni ulorianassusaa immikkoortut siullermik naleqqiullugu annikinnerugami. Taamaappoq. Arpatassiipput sakkortungaatsiartumik kisianni. Iqalummiut målimiittuat ajornartorsiutiginagu tigoriarlugu siumut Tommy Christoffersenimut, siumut Rafael Simpson. Kisianni Nattoralik siulliuffigalugu periarfissarsiorput. Tassa Iqalummiut inuusuttuarartaat nummer 44, Niels Hansen. Pissanganarpoq aamma uani unamminermi qanoq sunniuteqassanersoq Iqalummiunut. Nattoralimmiut aana tigumivaat, kisianni nummer 11 arsaarneqarpoq, arsarli. Anfører takuluup Tini oqaluuppaluppaa pisariaqanngitsumik iliussanngilagut. Anna aamma. Bernhard Simonsen, arsaq tunineqarpoq. Rafael Simpsonimut. Suatungaanut saneraanut, talerpiatungaanut saasissartuminut. Tunniullugu kingumukanneq ingerlatsiigassamik. Niels Hansen tuneriaraluarpaa kisianni. Nattoralimmiunit. Arsaq maannakkut ilumut nalunneqarpoq. Akimmisinneqalaaramik periarfissarsingajavikkaluarput. Aamma uani. Arsaq assamminik attulaartorpaa Niels Hansenip nummer 44. Nattoralik målip siorna tungaaninngaanniit aallartitseqqippoq. Eqaluk soorluuna aallartimmisaaqilersoq uani. Tassa manna tikillugu immikkoortup aappaata aallartinneraninngaanniit soorlu arsaq tiguminerulaalertaraat ilaa. Tassa taamaappoq. Peqataajarteqqilernera malinnarpoq. Uani takusinnaasagut malillugit aamma Nattoralik paarlaasassanngorpoq. Aana saninnguatsinni. Kerune nummer 22 isissalluni piareeqqavoq. Nummer 22. Inunnguaq isertinniarpaat taava kinaassagaluarsimanerpoq taarserniagaa. Nattoralik soorluuna naamik susoqanngilarooq dommerip nalilinera malillugu. Bernhard Simonsen tuneriarneqaraluarpoq. Arsaq ilaa taakku annersimalluni. Dommerip arsaq unitsinnianngilaa tappikani. Nattoralimmiut ilaat annerami. Nattoralimmi nummer qassiuna? Soorlu nummer 8. Tassani talerpiata tungaani siumut ingerlasartuat. Nummer 8. Kikkik. Kikkik Dahl. Saannaannguatsiarpoq. Målertuat aamma. Målip aappaani målertuat ilaa. Taarsilinnguatsiarpaat ilaa. Aningaatsiarsimarpasippoq. Pikasuli nikuinnginnami. 75 minutsit pilluppagut. Minut 15 dommerillu ilassaat tassa amigaataalissapput unamminerup naammassinissaanut. Maannamugallartoq tassa tamarmik marloriarlutik naligiipput. Aamma Nattoralimmiut taarsiissanngorput. Aana Inunnguaq Kerune nummer 22 piareeqqavoq. Paarlatassaa. Anerpasippoq taanna annertortaat. Kikkik Dahl anivoq annerami. Nammineq aallarteqqippoq. Suatungaanut nooriarpaa Niels Hansenip qeqqanut arpatassiissutaa iluatsippallaanngilaq. Tassa Nattoralimmiut qeqqani kinguarsimasorivaat Peter Kleist Møller. Takanna. Nattoralik arsaq unammiffiup avataanut anisimmagu Eqaluk. Inuusuttuarartaat Niels Hansen taaka. Indkast. Naamik, Bernhard Simonseninngooq ilummut. Iinniarpaa immaqa. Qutsiakkut. Ilummut piniaraluaraat kisianni. Nattoralli unammisui nerinnannerugamik uani timimikkut amerlanerit nukittunerullutik iluatsittarpaat ilaatigut taamaammat. Aap. Ilannguaq Jori Jensen Nattoralimmi midtbanemi arsartoq assut. Aana tassa. Inissilluartarpoq. Nummer 30, Peter Lynge. Paarlaasut kingulliit marluk aappaat. Inunnguaq Keroni arsaq unitsikkusukku quttorlugu pinerliorpaa kisianni tassa Iqalummiut unammiffiup avataani anisikkamikku massakkut Nattoralik nalerujullugu ilummut aammali kisianni iluatsippallaanngikkaat Iqaluk massakkut saassuseqqippoq. Unammiffiup qeqqa qaangilaanngualaarlugu arsaq pisorlu. Kikkik Dahl Nattoralimminngaanniit siumut isimmitsigami. Uanili tassa utaqqisoqarsimanera dommeri nalunaarpaa. Tassa minut maannakkut 15 missaat suli unammineq ingerlassaasoq. Pissanganarporlu aamma qanoq inerneqassanersoq tassa periarfissarsillualaavissortaqattaarpoq suli tamarmi. Kisianni Nattoralik oqarsinnaagunarpugut periarfissaqarnerulaartoq uani immikkoortup aappaani. Tassa Iqalummiut immaqa qasilersimagunaramik unikaallaqqagamik. Tassami aamma Nattoralik atorluarlugu periarfissarsiortaqattaarpoq. Aamma arpatassiuk torrallaavillugu. Aammalu. Ja, aammalu isertillugu. Tassa nummer 7. Kuluk Hermansen, anføreriat. Anføreriat isertitsivoq taamaasillutik. Nattoralik 3-2 siuarput unamminermi minutsit 12 tassa amigaataalissagunartullu. Joo. Apeqqutaalluni dommerit qanoq minutsinik amerlatigisunik unammineq sivitsussaneraa. Tassa taamaappoq. Tassa malinnarami Iqalummiut tassa uani qasuleqqasut. Aamma Nattoralik. Qiimatikkaluttuinnarami. Paarlaaqqinniarpoq. Nattoralik massakkut. 21. Ja. Frederik Siritzø piareeqqavoq erniinnaq isissalluni. Suli uatsilaarooq. FIFA-rteqqaalaarpoq FIFA. Frederik Siritzø. Paarlaasoqarniarami kina paarlatsinniarnerpaat. Isiginnaartut Iqalummi illersuillutik første halvlegimi nipeqalaalivissoraluaramik nipaarutivikkamik. Joo. Tassa målmandia taama isimmitsisarnera qummoortarnermi uani. Qulaalluta arsaq tasersuup tungaanut isimminneqarami. Uani paarlaanissaq ilinnguatsiarpaat. Aajuna aniartorpoq. Aamma qassiuna normua takusinnaannginnakku uanngaanniit. Nummer 9. Tassa Flint Frederik Petersen. Uani paarlanneqarpoq. Taavalu paarlaasua iseriikatareerami aajuna. Torrallaavillugu Ilannguaq Niels Jensen arpatassinneqarpoq. Iluatsinngitsuulaarpaali tassa målmand siuaqqasorujussuugami. Iserteriarneqartariaannaavoq aammalu. Torrallavillugu Ilannguaq Kerunip. Inunnguaq. Inunnguaq Kerune. Kerune. Avasingaatsiartorujussuarminngaanniit målmandip siuaqqanera. Takoriaramiuk. Qutsiakkut iserteriarpaa kinguarsimasui qulaallagit aammalu iluatsillualaavissorlugu. Målmandi avalaqqavallaalaarami. Taamaalillugu Inunnguup unammissat tamaasa qulaallugit iluatsippaa. Nattoralik massakkut siuarsualaavissorpoq, 4-2. Sisamaraqqavoq Eqaluk suli marloriaqqilluni. Unittooqasutut oqaatigisariaqarpoq, tassa Simon. Taamaappoq Eqaluk unittoorami. Immaqa aamma qasilersimagunaramik. Tassa. Tassuuna immaqa arsaattarfiup takissusaa. Aammalu immaqa unammisarnerit ila. Joo. Tassa Eqaluk killilerujussuarmik ukiut ingerlaneranni unammisaramik. Unamminerinikuunnginnami annerusumik taamaasillutik. Eqaluk Pianaani periarfissarsiorpoq. Avataatungaanut Rafael Simonsen. Kingumukanneq. Suli Eqaluk periarfissarsiorpoq, aamma iserteriarpaa. Ai. Ala, ala. Ai. Noni. Tassa. Saamikataaminik kusanaavissuarmik isimmikkaluarpaa. Aajuku aamma paarlaapput, nummer 5. Iserpoq nummer 12-ilu anilluni. Eqalummi paarlaapput. Nummer 5. Qanormita Eqalummiut hjørneminnik atorluatigissappat. Taanaqami! Oi! Aammagooq suli hjørne. Tassa iserteriagaata. Paamiormi ila attupillassimagunaramiuk. Tassa taama pinngitsoorani taamaassimassaaq. Hjørneqqissapput, periarfissarsingajavikkaluarpoq Eqalummiut. Ajoqaq. Saraakami. Periarfissarsiorniarnermini. Kingumut. Christian Frederiksenip siumut saamiata tungaanut Rafael Simonsen. Aana. Torrallavillugu tunniukkaluarpaa kisianni. Ermi siulliuffigivaa Rafael Simonsen tuniinnarlugu. Tuniriarneqaraluarpoq. Bernhard Simonsen. Isertitseriaraluarpoq. Paamiormi ilaat Nattoralimmi ilaat akimmisikkamiuk. Arsaq. Nattoralik paarlaaqqinniarpoq. Uani isilerpoq nummer 40, Jens Erik Nikodemussen. Kinaasimagaluarnerpoq. Aana aniartorpoq paarlatassaa. Angutitaq Motzfeldt. Angutitaq. Angutitaq nummer 45. Tassa Angutitaq Motzfeldt anivoq taavalu paarlatsigivaa Jens Erik Nikodemussen. Ai, iserikatappoq. Qutsiakkut qeqqanoogaasut Eqaluup tigummiarpaa periarfissarsiorput. Tarammius kisiat avammut isimmippaat. Nalutsilluni. Aamma paarlaasseqarniartoq una. Paarlaasseqalerpoq marluk anillakkiartorput. Tassa Bernhard Simonsen aamma aajuna tusialluni aniartorpoq. Arsarluareeqaluni. Oo. Ippassaanikkunni ippassarlu arsarluartaqigami. Aamma første halvlegimi assut arsarluarpoq aammalu målerluni uani. Første halvlegimi. Rafael Simonsen. Saamiata tungaanut periarfissarsingajakkaluarpoq, kisianni arsaq Nattorallip siulliuffigigaluarpaa, Taamaalillu suli arsamik tigummiarpoq. Arpatassiivoq qeqqani. Frispark aamma Nattoralimmi nummer 21, Frederik Seeritsen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Aatsaaqqinnannguaq isertoq. Nummer 21, Frederik Seeritsen. Qanormita periarfissiissutigineqartut Eqalummiut atorluarissavaat. Nummer 2, Tommy Christoffersen. Qutsiakkut målsaannguani qeqqanut. Kisianni Nattoralimmiit tassa angineringaatsiarami uani. Annaappaat. Siulliullugu annaappaat. Indkast iginneqareersoq. Suli. Toorlip arsaq suli tigummigaluarpaa kisianni. Eqaluk. Rafael Simpson, arpatassiivoq siumut, torrallavillugu nummer 10. Aamma kisianni måli uniungaatsiarpoq. Ian Inuk Nielsen soorluuna. Arsaq ingerlatilaariarlugu periarfissarsiorluarnerulaarsinnaagaluartoq. Målmandi qanilleriarlugu aamma salloqittariarsinnaasimagunaraluarpoq. Ingerlatiinnavik iserteriaraluaramiuk arsaq. Måli uniungaatsiaqalugit. Aamma suli paarlaaqqittussaqarniarpoq. Nattoralimmiut piareersarput akusanitsinni. Tommy Christoffersenip torrallavillugu Rafael Simpsonip, Ian Inuk. Taassuma qeqqanooriaraluarpaa kisianni. Måli qulaatingaatsiaqalugit arsaq anivoq. Nummer 99 iserniarpoq, tassalu Hans Aage Jensen. Soorluuna aamma inuusuttuaraannguaq. Nattoralimmiut paarlatissaat isilersoq massakkut. Kina aniniarnerpoq. Aajuna aggerpoq. Pigisaqarpoq. Aamma anniarpasikkami. Nummer 10 aniartorpoq. Tassa Steen Kleist Møller. Anissilerpoq. Massakkut tassa 89 minut sinnilaarlugit ingerlareerpugut. Tassa 99, 15 ukiilik iserpoq. 16. Nattoralimmi inuusuttuartaat. Taava apeqqutaalerumaarpoq dommeri qanoq minutsit qassinik sivitsuiniarnersoq. Ilannguaq J. Jensen, tassa Nattoralimmi arsarluartaqisut ulluni tulliuttuni torrallavillugu qeqqanoorigaluarpoq. Dommeri sivitsuingaatsiarniannguatsiartoq soorluuna sinaaninngaanniit ussersorfigineqartugut. Aamma uneqattaarnermit. Aamma uneqattaarnermit, aa. Taamaappoq tassa. Eqaluk uani periarfissarsiorpoq. Nummer 18 aamma sukkalaavissortoq Isak Titussen. Kisianni Frederik Seeritslip arsaq ingerlateqqippaa aammalu Kuluk Hermansen. Saamiata tungaanut Ilannguaq J. Jensen. Tunineqaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Eqaluk aamma periarfissarsiornissaminut tunineqarpoq torrallavillugu siumooraluarpaa Niels Hansenip. Nummer 10 Ian Inuk Nielsen aamma tunigaluarpaa. Tassa aamma arpatassinneqarpoq kusanavimmi målmandi akunnattoorami. Målmandi akunnattoorujussuarami. Tassa Kuluk Hermansen isertitsivoq. Taamaasillutik Nattoralik immikkoortup aappaani tallimassaat isertitsipput. Eqaluk suli isertitsinngitsoq. Tassa Eqalummiut målimiittuat siuartarami. Siuangaatsiarujussuartarami kukkuluttulaartarluni taamaasillutillu taakku Nattorallit atorluartaramigit periarfissiissutigineqartut. Tassa 90 minut ingerlareersoq massakkut pissanganarpoq aana Eqalummi. Arsartut ilaat nummer 10, Ian Inuk Nielsen, isertitseriaraluarpoq målip sinaat eqquinnarlugu. Ilassutit, minutsit ilassutit aallartippagut. Minut ataaseq, minut ataaseq 50 sekundillu tipparparput. Rafael Simpson. Tuneqqeriarneqaraluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni Iqalummiit suli tigeqqippaa siulliuffigalugu arsaq. Nuno Brandt. Avammut. Isak Titussen avammukanneq. Qeqqanut Isak Titussenimut. Kisianni. Aamma iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Målit uniorlugit. Minutsit marluk sinnerlugit maannakkut ingerlareerput. Kisianni soorlu minutserpaalussuarnik ilaneqassasoq. Uanga taanna ilimagikuluunngilaq. Ila uninngangaatsianngilagut aamma uani anden halvlegimi. Qutsiakkut. Unillattaartarneq katipilunnguatsiaramikku maani sinaani. Aamma. Qutsiakkut siumut. Aalaania qummilluusoorlu annernalaasagaluartaaq. Avataani iserteriartaraluarpaat avataaninngaanniit iluatsinnagu. Unammineq taamassivoq. Uani N-45 Nattoralik aamma I-54 Iqaluk. Unammineq uani naamassivoq. Tassani Nattoralik 5-2-mik ajugaavoq. Iqaluk marleraartoq Nattoralik tallimaraarluni ajugaavoq. Tassa unammineq tulliuttoq, ullumikkut unammineq kingulleq, unammineq kingulleq tulliullugu ingerlattussanngulissavarput, tassani unammisuusapput K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq aammalu B-67 Nuumminngaanniit. Tassani unammineq aamma soorunami pissanganarpoq qanoq inissinneqassanersoq. Ai.